Уе зӕр хорз, эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Аккаг уавӕртӕ Михайловскӕйы профессионалон училищӕйы фӕзынд ног ӕмдзӕрӕн цалцӕджы фӕстӕ бӕстыхай йӕ хуыз скалдта. Аргъ ын скодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Хӕрзхъӕддзинады нысанимӕ хуыйӕн фабрикӕ бирӕ азты сӕрмагонд формӕ хуыйы паддзахадон хъахъхъӕнынады заказтӕм гӕсгӕ куыстуаты ӕнтыстджын архайд ӕмӕ фидӕнмӕ плӕнтты тыххӕй радзурдзыстӕм. Фортепианойыл дӕсны цагъд хор ӕмӕ вокалон уацмыстӕ Мариинаг театры филиалы ацыд ӕрыгон пианист Сергей Давыченкойы концерт. Республикӕйы ӕвзарӕн системӕйы кусджыты схорзӕхджын кодтой хицауады хӕдзары. Кадджын грамотӕтӕ ӕмӕ нысӕнттӕ, бузныджы фыстӕджытӕ сын радтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Я вам хочу сказать огромное спасибо за работу. У нас впереди в следующем году еще много работы. Мы к ней уже готовимся. Я понимаю, что не очень простая у вас работа, да, и нервная в том числе, особенно в пик, когда это все бывает. 30 лет – это очень много мероприятий, очень большая работа каждого из вас. Я хочу выразить слова благодарности ветеранам избирательной системы. Мы помним сложные 90-е годы, сложные 2000-е годы, когда было непросто организовывать эти процессы, чтобы добиться реально демократических результатов. Вы проявляли очень высокий и профессиональный уровень, и, что не менее важно, проявляли человеческие качества, которые способствовали проведению выборов на высоком уровне. Ацы аз бӕстӕйы ӕмӕ республикӕйы ӕвзарӕн системӕйыл ӕххӕст кӕны 30 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстоны ацыд 1000 ӕвзарӕн кампанийӕ фылдӕр. Архайдтой сӕртӕм ӕрдӕг минӕй фылдӕр участок ӕмӕ территориалон ӕвзарӕн къамисы. Арӕзт ӕрцыд ӕххӕстрӕгъ закъонӕвӕрӕг бындур ӕвзарӕн къамисты архайд та ахӕм хӕрзхъӕд у, ӕмӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ бакусынц алыхуызон ӕмвӕзады ӕвзӕрстытыл. Избирательная система прошла большой путь по совершенствованию и внедрению новых технологий. И за каждым этим новшеством стоит ваш труд. И поэтому каждого из вас я благодарю. А в зале наши коллеги, которые прошли этот большой путь становления избирательной системы с самого начала. Кто-то из вас уже больше даже 30 лет проводит выборы. Это говорит о том, что вы абсолютно погружены в те процессы, которые мы сегодня с вами реализуем. За это вам огромное спасибо. Цӕмӕй ахуыртӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты цӕуой, Михайловскӕйы сӕрмагонд училище абон байгом кодтой ног ӕмдзӕрӕн. Кӕлӕддзаг бӕстыхайӕ хаст ӕрцыд ахуырадон корпустӕ иумӕ. Нырыккон уавӕртӕ ӕмӕ ӕнцон фадӕттӕ саразынмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕн Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ рахай кодтой 13 милуан сомы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы бынаты архайынц, цӕмӕй фӕсивӕдӕн арӕзт цӕуой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ социалон райрӕзтӕн. Зӕгъӕм, байгом дзы ис ӕрмадз адджинӕгтӕ кӕнынӕн. Фидӕнмӕ ма сӕм цавӕр пълӕнттӕ ис, уый базыдта Уазиты Зӕлинӕ. Ныр ацы уӕтты ис ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй училищӕйы ахуырты фӕстӕ фӕллад суадзӕн уа. Сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ хъуыды кӕнынц, уаты сӕ дзаумӕттӕ цы хуызы равӕрдзысты, ууыл. Это будет наша большая гардеробная, где будут наши костюмчики, обувь, там, книжки. Здесь то же самое. Сюда тоже закину пару книжечек на ночь. Моя спальня, потому что люблю просыпаться с лучами солнца. Михайловскӕйы сӕрмагонд профессионалон училищӕйы ахуыртӕ ахӕм нырыккон уавӕрты никуы цыдысты. Ӕмдзӕрӕн уыд сыхаг бӕстыхайы, сывӕллӕттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыд заууат уавӕры. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы указмӕ гӕсгӕ цӕрӕнуӕттӕ ахастой ахуырадон корпусмӕ. Ныр фӕсивӕд иу бынаты цӕргӕ дӕр кӕндзысты ӕмӕ ахуыр дӕр. Сейчас я учусь в абсолютно новых, приятных для себя условиях. Ныртӕккӕ нын ахуыр кӕнынмӕ сарӕзтой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ныр мын ис райдзаст уат, чиныг кӕсын дӕр мын дзы ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Я учусь на повара-кондитера и думаю, что моя профессия поможет открыть мне ресторан в будущем и стать профессиональным поваром. Сӕрмагонд профессионалон училищӕйы сывӕллӕтты ӕрмӕст ахуыр нӕ кӕнынц. 2005 азӕй нӕ республикӕйы социалон ӕххуыс кӕнынц, царды зын ӕмӕ тӕссаг уавӕрты чи бахауд, уыдонӕн. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд фӕндзай азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Здесь спальные комнаты. Здесь прекрасные Ам ис хуыссӕн уӕттӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмбырдты зал. Ис дзы хи цӕттӕ кӕнынмӕ сӕрмагонд кабинеттӕ, ӕмбӕлгӕ уавӕртимӕ химӕзилӕн уаттӕ. Иууылдӕр райдзаст ӕмӕ ног цалцӕггонд, уыимӕ ма аив дзауматӕй ифтонгонд. Егъау рацарӕзт дзы райдыдта ивгъуыд азы кӕрон. Ныр фӕндзай дыууӕ сывӕллоны цы уавӕрты ахуыр кӕнынц, уый федта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дзуапдӕттӕг ведомствойы ацы ноггонд бӕстыхайы байгом кӕнынмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй ӕнахъомтӕ аккаг уавӕрты ахуыр кӕной. Ахуыргӕнӕндоны министрӕн скодтой зӕрдылдарӕн лӕвар ног царды нысанӕн. Мы внимательно наблюдаем за их жизнью. Мах сын сӕ цардмӕ бӕстонӕй кӕсӕм, хъуыды кӕнӕм, цавӕр хорз уавӕртӕ ма сын ис саразӕн, цӕмӕй сын уой ӕнцонвадат, ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕимӕ. Сӕйрагдӕр та хорз ахуырад райсой. Фыццаградон хӕстӕй иу ӕрмадз саразын. Училищӕйы ахуыртӕ цӕуынц цыппар дӕсныйадмӕ гӕсгӕ: хӕринаггӕнӕг, ахорӕг, тракторист ӕмӕ хилдасӕг. Ӕрмадзы фидӕны хӕринаггӕнджытӕ практикӕйы хуызы фӕлхат кӕнынц теори. Ныр нырыккон агъуысты хӕринаг цӕттӕ кӕнын ӕхсызгондӕр уыдзӕн, уӕлдайдӕр та ирон чъиритӕ кӕнын. Новые холодильники, прекрасные новые. Ног уазалгӕнӕнтӕ, ног ӕнцонархайд пецтӕ, ног дзидзакӕрдӕнтӕ, дыргътӕ ссӕндӕнтӕ, ног мигӕнӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ ардӕм зӕрдиагӕй тырнынц хӕринӕгтӕ кӕныны дӕсныйады уроктӕ сын систы уарзондӕр. Рацарӕзты мадзӕлттӕн училищейӕн радих кодтой 13 милуан ӕмӕ 500 мин сомы. Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады къабазмӕ стыр ӕргом здахынц. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хорздзинӕдтӕ ӕххӕссой ӕппӕт сабитыл дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кусӕг балцы ис Александр Воронцов. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы къамисы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг ӕртӕ боны дӕргъы араздзӕн сӕрмагонд ахуыртӕ ӕхсӕнадон цӕстдарӕн къамисы уӕнгтӕм кандидаттӕн. Сӕйраг нысан канд специалисттимӕ ныхас кӕнын нӕу, фӕлӕ ма радзурын закъонады ногдзинӕдты тыххӕй. Уыимӕ ма хи фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын. Цӕгат Ирыстон у проекты чи архайы, ахӕм стайӕм регион. Ӕххӕстгонд цӕуы фаронӕй нырмӕ. Камера так установлена. Помимо обучающего семинара, проводим рабочие встречи с руководителями силовых ведомств, это МВД, это ФСИН, это орган надзора, прокуратура, также с правозащитным блоком, это уполномоченный по правам человека, общественные палаты. Ну и, соответственно, в финале как бы встречаемся с органами власти, поскольку сегодня на территории нашей страны реализуется изменение федеральный закон номер 76 ФЗ, согласно которому впервые за 15 лет общественные наблюдательные комиссии получили возможность возмещать затраченные ими расходы на свою деятельность. Важно, чтобы в состав. Ахсджиаг у, цӕмӕй ӕхсӕнадон цӕстдарджыты къамисы уӕнгты хыгъдмӕ нысан кӕной ахуыргонд, куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй чи кӕсы ӕмӕ юридикон зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, ахӕм адӕмы. 400 килограммӕй фылдӕр фӕткъуытӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвыста Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Фидараты Олегыл цӕуы 77 азы ӕмӕ у дыккӕгӕм къӕпхӕны инвалид, фӕлӕ йӕ уый нӕ хъыгдары йӕ уарзон куыст кӕнынмӕ. Ӕххуыс ын кӕны йӕ бинойнаг. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукт бинонтӕ зайын кӕнынц быдыры дӕргъӕвсы. Нӕ ӕфсӕддонтӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаг бинонтӕ нымайынц сӕ граждайнаг хӕсыл. Мӕ зӕрдӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй цы рисгӕ кӕнӕн, куыд нӕ ой, мӕнӕн дон ницы сты. Знон ма мӕм нӕ фарстӕ, климӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Знон мын афтӕ зӕгъы, Мӕнӕн, дам, дын тарӕн ӕхца уӕддӕр нӕ мӕ хъӕуы ацы дыргътӕ сымбӕлын гӕнӕн уыд. Ноджы ма дыууӕ тоннӕйы картоф сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвыста Хӕххон аграрон университет. Гуманитарон ӕххуыс ӕрӕмбырд кодтой адӕмон фронты проект «Все для победы» фӕлгӕты. Ӕххуыс арвитдзысты абон. Абон мӕнӕ нӕ проектмӕ гӕсгӕ Народный фронт «Все для победы» стӕм уазӕгуаты Фидараты Олегмӕ, йӕхӕдӕг йӕхи цӕхӕрадоны мӕнӕ ацы фӕткъуытӕ йын ӕрзадысты, сӕмбырд сӕ кодта ӕмӕ йӕ зӕрдӕ загъта, лӕппутӕм фӕкӕсон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ мӕнӕ абон бавгӕндзыстӕм. Хъайтартӕ фӕхайджын уыдзысты ацы фӕткъуытӕй дӕр, стӕй ма мӕ бузныг зӕгъын фӕнды, мӕнӕ абон нын аграрон университет дӕр фӕхай кодта дыууӕ ӕрдӕг тоннӕйы картоф. Уӕрӕсейы ног регионты экономикӕйы райрӕзтыл архайынц. Херсоны областы байгом кодтой центр «Мой бизнес». Хӕрзӕрӕджы республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ телеграм-каналы радзырдта, бӕстӕйы экономикӕйы райрӕзты министрады Амынддзинадмӕ гӕсгӕ цӕгатирыстойнаг специалисттӕ Скадовскы кӕй байгом кодтой центр. Амалхъомы райрӕзтӕн дзы сарӕзтой ӕппӕт гӕнӕнтӕ. Кӕнынц сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс, цы фарстатӕ сӕм сӕвзӕры, уыдон аиуварс кӕнынмӕ сӕм фӕкӕсынц. Ныр та ма сӕ бон у ӕфстау ӕхца райсын гарантиты фонд ӕмӕ чысыл финансон ӕххуысы фонды. Ӕфстау ӕхца раттынц ӕппынфылдӕр 7.5 проценты ставкӕимӕ. Снысан ӕй кӕнынц, амалхъом адӕймаг цавӕр къабазы архайы, уымӕ гӕсгӕ. Центр куы скуыста, уӕдӕй абонмӕ райстой 105 курдиатӕй фылдӕр. Самое популярное направление – это помощь в подготовке документов для участия в государственных программах поддержки предпринимательства и микрозайма, также гарантийное обеспечение. Самое, самое востребованное – это финансовые институты поддержки предпринимательства. Именно на финансовые институты поддержки особый акцент и делала на Москва, Министерство экономического развития, что они самые востребованные в новых регионах, и их надо особо активно развивать. Азӕй-азмӕ кондады ӕууӕлтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл дарын ӕмӕ регионы рог промышленности егъаудӕр куыстуаты ном хӕссын. Дзӕуджыхъӕуы хуыйӕн фабрикӕ уадзы ӕфсӕддонты уӕлӕдарӕс. Фӕллой дзы кӕнынц 800 адӕймаджы. Ныртӕккӕ куыстуат фӕнд кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, агурынц ног кусджыты. Адӕймаджы кусын фӕндӕт, ӕндӕрӕй ам ӕппӕтыл дӕр сахуыр кӕндзысты. Ме мкусджытӕ кондады къӕпхӕнтыл афӕлгӕсыдысты. Дзаумайы цӕттӕ хӕйттӕ хъуымацкӕрдӕн цехӕй ӕнӕрлӕугӕйӕ ӕрвыст цӕуынц ОЗТ-йы хуыйӕн фабрикӕйы ӕппӕт кусджытӕм. Уый у кондады фыццаг ӕмӕ ахсджиагдӕр къӕпхӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ран куыст куыд райдайа, дарддӕр дӕр афтӕ ахӕццӕ уыдзӕн. Ӕфсӕддонтӕн хуыд дзаумайы хъуамӕ алцыдӕр хӕрзӕххӕст уа. Нырма зын бафиппайӕн у, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕрдынц зымӕгон къурткӕйы хӕйттӕ. Ӕнӕхъӕнӕй дӕр хъуамӕ уа иу хуыз. Уый тыххӕй та йын йӕ алы хайыл дӕр хъӕуы нысан сывӕрын. Поднимается крой. Хъуымац карстӕй схӕссынц махмӕ. Амӕй мах зӕгъӕн ис ӕмӕ хайгай ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ йӕ дарддӕр арвитӕм. Дарддӕр технологон фӕткмӕ гӕсгӕ куыст цӕуы хуыйӕн цехы. Рог промышленности егъаудӕр куыстуаты нӕ республикӕйы фӕллой кӕнынц 800 адӕймаджы. Алчидӕр сӕ уыцы-иу рӕстӕг ӕххӕст кӕны хицӕн операцитӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады къабазы архайӕг куыстуаты бирӕ ӕууӕлтӕ сусӕггаг сты. Бӕлвырд та уый у, ӕмӕ ам алы специалисты дӕр фӕнды ног дӕсныйад райсын, профессионал суӕвын, куысты ног ӕмӕ бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм схизын. Ахӕм нысанимӕ ардӕм ӕрбацыд Людмила Филатова дӕр. Хуыйӕн машинӕйы уӕлхъус фыццаг хатт ам ӕрбадтис. Сӕрмагондӕй йӕ операци цыдӕриддӕр лыстӕгдзинӕдтӕ домы, уыдон иууылдӕр сахуыр кодта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыстмӕ цӕуын зивӕг дӕр нӕ кӕны. Меня наша технолог. Нӕ технолог мӕ ӕрбадын кодта, операци куыд кӕнгӕ у, уый мын равдыста. Фыццаг уал федта, сынчытӕ куыд кӕнын, уый. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд мӕ куыст. Фыццаг дыууӕ боны зынгомау уыд, уый фӕстӕ фӕцалх дӕн. Хатгай-иу цыдӕр раст не скодтон, уыди афтӕ дӕр. Ныртӕккӕ мӕ машинӕ раст цыма йӕхӕдӕг хуыйы, афтӕ. Ӕнцон у. Ног кусӕг хуыздӕр цы операцимӕ сарӕхсдзӕн, уый сбӕрӕг кӕны фӕлтӕрдджын технолог. Адӕймаг цыбыр рӕстӕгмӕ фӕцалх вӕййы ӕмӕ райдайы исын хорз мызд. Генералон директоры хӕдивӕг Павел Мираковы ныхасмӕ гӕсгӕ кусджытӕн фидынц 35 мины бӕрц. Уыимӕ иумӕ социалон лӕггӕдтӕ. Хуыйӕн фабрикӕ фӕнд кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, уый тыххӕй ныртӕккӕ ног кусджытӕ агурын райдыдтой. В данный момент мы находимся на этапе роста, мы будем открывать дополнительно цех. Там будет организован подшивок сумок для ношения формы одежды. Поэтому всех желающих трудоустроиться, овладеть новой профессией, всех, кому интересно швейное производство, мы приглашаем. Людей, у которых нет навыков швейного производства, мы обучим, покажем, обеспечим всем необходимым. У нас на предприятии стабильная, достойная заработная плата, пятидневная рабочая неделя, корпоративное питание. Фӕззыгон уӕлӕдарӕс ӕрвылбон дарынӕн костюмтӕ, футболкӕтӕ ам хуыйынц нӕхи бӕстӕйы уагъд хъуымац ӕмӕ ӕрмӕгӕй. 2001 азӕй фӕстӕмӕ кондады сӕйраг фӕткӕвӕрд у тагъд ӕмӕ хӕрзхъӕд архайд, ӕфсад куыд домы, афтӕ. Зӕгъӕм, ацы машинӕйы бӕсты куыстаиккой фондз-ӕхсӕз адӕймаджы, хуыйы дзыппытӕ, биркӕтӕ, фӕлӕ уӕддӕр зын процессмӕ адӕймаг ӕнӕмӕнг хъуамӕ йӕ цӕст дара. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирд сфӕлдыстадон скъуыддзӕгтӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой номдзыд ӕфсадфӕтӕгты райгуырды 120 азы. Плиты Иссӕ, Мамсыраты Хадзымурат, Хетӕгкаты Георгий сӕ номыл мемориалон хӕдзар-музейы бацӕттӕ кодтой номарӕн мадзал. Кадджын уазджыты хсӕн мыггӕгты минӕвӕрттӕ, ветерантӕ, скъоладзаутӕ, Суворовы номыл училищӕйы ахуырдзаутӕ концерт бацӕттӕ кодтой Мариинаг театры филиалимӕ иумӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕппыныдзух сӕ сӕйраг нысан фӕсивӕды зӕрдыл дарын сӕ хъуыстгонд ӕмбӕстӕгты нӕмттӕ, цӕмӕй сын кад кӕной. Хъуамӕ Ирыстоны фӕсивӕд хъуыды кӕна йӕ инӕлар Иссӕ Плиты Иссӕйы ӕмӕ уый хуызӕн инӕлартӕ ӕмӕ хъайтар адӕм нӕм бирӕ ис. Мӕ ахӕм мадзӕлттӕ цӕмӕй сӕ номыл цӕуой ӕмӕ сӕ адӕм зоной, адӕм хъуыды кӕной ӕмӕ сӕ рохуаты ма уой. Гъемӕ мах адӕмы хуызӕн хъайтардзинад ничи равдыста Фыдыбӕстӕ Стыр хӕсты. Ма хъуамӕ сӕ хъуыды кӕнӕм, зонӕм ӕмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн дӕр амонӕм. Мариинаг театры филиалы концертон зал ацыд ӕппӕтадӕмон конкурсы лауреат пианист Сергей Давыдченкойы концерт. Азӕлыдысты хоры, вокалон ӕмӕ фортепианон уацмыстӕ. Концерты ма архайдта Мариинаг театры филиалы симфонион оркестр. Разамынд ын лӕвӕрдта адӕмон артист Гукаты Зауырбег. Мадзал ацыд зындгонд уырыссаг ӕмӕ Советон Цӕдисы композитор Сергей Рахманиновы 105 азы райгуырды бонмӕ арӕзт музыкалон фестивалы фӕлгӕты. Бацӕттӕ кодтой горӕты администрацийы культурӕйы управленийы иумӕйагӕй Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты аивӕдты скъолаимӕ. Фестиваль цӕудзӕн дыууӕ боны. Меня на самом деле это произведение «Рапсодия на тему Паганини Рахманинова» значит очень много. Это, в общем-то, одно из его последних фортепианных сочинений. И, конечно, в нем трагика жизни Рахманинова, которая актуальна и сегодня. И, в общем-то, то, что сейчас проходит юбилейный год Рахманинова, и он лишний раз об этом это подчеркивает. И, в общем-то, это очень важно. Дунейы кубокы къуххӕстӕй хуссарирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой ӕртӕ сызгъӕрин ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Ерысты кӕронбӕттӕн ацыд Минскы. Хуссар Ирыстоны иугонд командӕйӕн дыууӕ уӕлахиз ӕрхаста Тыджыты Владислав. Сызгъӕрин майдан тыхджындӕрты къӕпхӕны ӕмӕ бронзӕ 73 килограммы уӕзы. Сызгъӕрин ма ис Ирина Бабенко ӕмӕ Гуырцъыты Батразмӕ. Бронзӕ Сабанты Зауырбегмӕ. Командӕ иумӕйагӕй бацахста ӕртыккаг бынат, фыццаджы Узбекистан, дыккаджы Уӕрӕсейы командӕ. Ӕдӕппӕтӕй бӕстӕйы кад хъахъхъӕдтой аст адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй се стырдӕр бӕллиц уыд сӕхи тырыса ӕмӕ гимнимӕ ерысты архайын. Иугонд командӕ ахӕм ӕмвӕзадмӕ ӕрмӕст тренировкӕты руаджы не схызт. Моральная поддержка. Ныфсы ныхӕстӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Иу чызджы тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, уый мӕ ахӕм ныфс бауагъта ӕмӕ дзы дӕн стыр бузныг. Гауызӕй ахизгӕйӕ иу мӕ тыхтӕ фӕцыдӕр сты, ӕмӕ-иу мӕ фӕстӕ рацыд, дӕ къухтӕ ма руадз, зӕгъгӕ. Тренер дӕр нын тынг ӕххуыс у. Нӕхӕдӕг дӕр кӕрӕдзийӕн ныфсдӕттӕг ныхӕстӕ акӕнӕм. Я родом с Южной Осетии, мне всегда хотелось выступить за родную республику, показать результат, чтобы, чтобы представить на международной арене, что вообще есть такая республика Южная Осетия, познакомить других представителей мира с нашей республикой, что у нас тоже вот есть спортсмены, которые могут конкурировать на любых соревнованиях. Хуссар Ирыстоны иугонд командӕ къуххӕстӕй сӕмбырд кодтой хӕрзӕрӕджы президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Гом турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ иугонд командӕйы хыгъдмӕ бахастой нӕ республикӕйы спортсменты дӕр. Архайынц къуххӕстӕй Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренеримӕ. Кадиты Нариман куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй командӕ ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадыл фыццаг хатт архайы. Ныридӕгӕн равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныр дарддӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц дунейы чемпионатмӕ. Ацӕудзӕн Мӕскуыйы 16 декабры. Мы понимали, что с кем как надо работать. Зная сборную Узбекистана, потому что в Узбекистане очень сильно поставлена ударная именно техника. То есть мы постарались нивелировать именно эту их сильную сторону, где-то включать с ними и борцовскую технику. И, так скажем, наша тактика, которую мы применили, она дала свои плоды. Я видел, что и судейская комиссия, которая там находилась, судейская бригада, которая там была, в лице даже председателя Международной судейской коллегии Куфтина Игоря Николаевича, даже они восхищались той работой, которая была проделана со сборной Южной Осетии, тем результатом, который мы достигли. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.